Инсанасда жаниб бугеб программа, антенна, гьеб ккола илагьияб рахъалде буссизабуни илагьияб бачӀула гьанибе жанибе, шайтӀанияб рахъалде буссизабуни шайтӀанияб бачӀула. Илагьияб рахъалъул связь бугунани лъикӀаб тӀабигӀат гьабула, машгиталде илгьам ине, эбел-инсул хӀурмат гьабизе, херал чагӀазухъе ваккизе ине, хӀажат ккарасул къварагӀел тӀубазе, гьеб ккола нилъер къаркъалаялъул антенна, Wi-Fi-ха. МагӀнавияб Wi-Fi Аллагьасул рахъалде хун бугема. Амма гъо Wi-Fi шайтӀадухъ бугема, гъо щиб гьабулеб? Гъолъ байбихьулаха цинги голубой огонёк. Цуясе цинги бои без правила, цуясе цуги-цуги жо. Гьемаха байбихьула батӀаба, гьемаха гъосда гъодол рукӀби къазаризе кколаро, къазарурав вукӀула рукӀби. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал, гьелъ кӀванагӀан, нуеца нужер жаниса рахъ хвезе туге. ГьабсагӀат гӀемерисеб халкъ психически унтун буго. Щиб гьабун гъол унтун ругел? Къуръанда жаниб бугелъул: «ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا», – абун, «وسنحشره يوم القيامة أعمى». Щив чи вугониги Аллагь рехсиялдасан вуссун, Аллагьасул хӀукмуялдасан, Къуръаналдасан, жинца гьесие дуниял къараб гьабизе бугила. Къиямасеб къоялъ беццавги гьавизе вугила. Цоги бакӀалда буго гьевила зубалазде вахулев гӀадин, цо тӀадегӀан арав чиясул давление бахун лъугьулев киниги, гъодинан лъугьунев вугила диналдаса вуссарав чи. Жакъа гӀадамазул рекӀе рахӀат гьечӀо. ГӀадамазул рекӀе рахӀат гьечӀо, унти бу халкъалде ккун. Загьиралда вихьила чи рахӀаталда, бечедаб рукъов, гӀатӀида бечедаб диваналда, амма гъосда жаниб бугебщинаб ахӀвал-хӀалалъухъ балагьарама, ракӀ гурхӀизе ккараб хӀал буго. Гьеб ккола нилъ диналдаса рикӀкӀалъи, дин бугеб мехалъ чиясе бачӀула гӀатӀилъи. Гьеб мехалъ буго чиясе хванани гъов лахӀдуги букӀулеб, гвангъарабги нур барабги, гьелъ кӀванагӀан нилъеца нилъедаго хадуб контроль гьабизе ккол. Гьелъ нуеца халабе, 24 сагӀат жакъа дица кибе хвезабураб? Аллагь разияб рахъалейищ? ШайтӀан разияб рахъалдейищ? Сунде дица хвезабура? ЦӀехезе бегьулагури, вацал. Бегьларила? Бегьулелъидал. Гьеб кӀочезе рекъоларо.